Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon A·chik Barotir Idea channel-ona rimchaksotaia. Nisenggipa sakantinan good morning mo. Ripengrang, kema ka·bo anga dal·de na·simangna on·tisa video tarina gita late ong·ahamo. Unigimin na·simang video-ko bon·e skip ka·gija niangskaibo. Anga na·simangna tariate tariataigen, je dake late ong·amabamo. De, da·ode, an·ching mijalni first round aro second round-rangko niangna. Mijal baita re·barahachimmo. Mijalara 1 tarik. 1, ja 7, 2026. De, first round-o 70, second round-ora 10 mo. De, ripengrang mijalba anga na·simangna tari kal·giparangnade namen gutirangkode success ong·e on·atna gita man·jok. Na·simangna anga dakoba 0 house aro 7 ending-kosa on·achimmo. Na·simangko anga ulta pal dake tari kal·china aganachim direct number kal·nagiparangna. Na·simang iako ultae kal·a ong·ode man·genchimmo. De, jebe ong·china na·simang da·al tari kal·tena sikgiparangde tari dape kal·na gita man·gen. Anga na·simangna da·alnaba ba Bristibar salnaba gutirangko ra·baraha. Hai joljol da·alna jeko anga house ending tarie ra·bahachim uko na·simangna on·angskana, na·simangni video-ko sulsul niangskaibone. Da·alba chance-rang namenga house aro ending-nademo. Ian direct number-niba success ong·enga na·simang tarie kal·giparangnade. De, da·ode. Da·alara 2 tarik, ja 7, 2026. De, skangba na·simang house kal·na sikgenchim ong·ode 5 house aro 0 house-ko kal·e nibone. Aro ending-nara 7 ending aro 4 ending. De, na·simang ianiko kal·na sikgenchim ong·ode, 54, 45 dake na·simang kal·bo. 57, 75. Ulta pulta dake kal·bomo. 05, 50 dake na·simang ulta pulta dake tarie kal·bo. De, na·simang iarangko screenshot ka·e donbo, jemangan house ending ra·e nina sikgenchim. Da·ode anga na·simangna direct number-na gutirangko on·atskanamo. De, skanggipa 06 na·simang kal·e nibo. 37 aro 17, 64. De, da·alde anga na·simangna direct number-naba guti mingbriko tarie man·amo. Angni tarie man·anio ia guti mingbriko man·enga. Unigimin na·simang kal·e nina sikgiparangde kal·e nibo. Indiba na·simang ulta pulta dake kal·na gita gualnabe. 06, 60, 37, 73, 17, 71, 64 aro 46 dake na·simang ulta pulta dake kal·bone. Da·ode anga na·simangna hit number-no on·atskainaha joljol, na·simang iarangko jemangan kal·na am·engachimmo screenshot ka·e donaibo. Aro na·simang da·o hit ka·na sikgiparang hit ka·na gita man·gen, anga hit number-na gutirangko on·atgen. De, na·simang ia 57 hit ka·e nina gita man·gen. 54 aro 28. De, da·ode, na·simangna main target-ko on·atna minggni dongane. 57-ming 28. 57, 75 dake na·simang ulta pulta dake kal·bomo. 54, 45, 28 aro 82. De, na·simang ia minggniko jemangan hit ka·e nina sikengachim, hit ka·e nibone, 200 ba 150-rangni hit ka·e nibo, da·alde chance namenga ia 28 aro 57. Na·simang an·tangtango tangka paisa donga ong·odemo, na·simang hit ka·e nina sikgenchim ong·ode, hit ka·e nina gita man·gen. Unigimin ripengrang jemangan gitalchim na·simang namnikode channel-ko subscribe ka·e donatbo, jedakode na·simang salantian angni gitalgipa video-ko niksona gita man·genmo. Aro namnika ong·ode angni video-rangko like, share ka·na gita gualnabe. Unigimin ripengrang Bristibar salna ba da·alna guti tarigiminderangsan ong·aignok, na·simang jemangan angni idea-niko ra·achim an·tangtangni risk dosa ra·pabomo. Nisoenggipa sakantikon mitela aro sakantinan all the best.